Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, паддзахадон телеканалы эфиры информацион рагъд абон студийы Часиаты Алинӕ, райдиан цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Донецк немыцаг фашистты тыхӕйисджытӕй ссӕрибар кӕныныл ӕххӕст кӕны 78 азы. Бибылты Анатолий кусӕгон балцы ис Донецкы Адӕмон Республикӕйы. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад, социалон райрӕзт ӕмӕ паддзахадон ӕмбӕстагон службӕйы фарстытӕ уагъд ӕрцыд хицауады ӕмбырд. Йӕ цардӕй ахицӕн Хуссар Ирыстоны куырыхондӕр журналист Чилӕхсаты Василий. Донецкы Адӕмон Республикӕйы сӕргълӕууӕг Денис Пушилины фӕхуындмӕ гӕсгӕ Бибылты Анатолий ис Донецкы Адӕмон Республикӕйы Хаадисы Донбасс немыцаг фашисттӕй ссӕрибар кӕныныл 78 азы цы хӕсты бӕрӕгбонон мадзӕлтты. Абон президент Бибылты Анатолий хад райста Донецкы мемориалон комплекс Саур-Могилайы Уӕрӕсейы хъахъхъӕнджыты ветеранты уанелы. Уырдӕм ӕрӕмбырд сты алы хӕстыты хайадисджытӕ Афганистан, Приднестровье, Абхаз, Хуссар Ирыстон ӕмӕ ӕндӕртӕ. Хуссар Ирыстоны президент раныхас кодта ӕрӕмбырдуӕвджыты раз ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, Уӕрӕсе у Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазы ӕдасдзинады гарант. Независимо от национальностей, независимо от вероисповедания, есть дух, который нам дает силы. И есть дух, который мы никогда не предадим. И этот дух – русский дух. Русский дух, который нас объединяет, русский мир, за который мы все боремся. И в этом смысле каждый из нас является русским. Именно Россия является гарантом безопасности сегодня Республики Южная Осетия, Абхазии. Именно Россия является тем государством, которое приходит и созидает, помогает строить социальные объекты, школы, детские сады. Бибылты Анатоли банысан кодта, Уӕрӕсейы ӕндидзӕн ахастытӕ ацы хъуыддаджы ныхмӕ та ӕрӕвӕрдта Америчы Иугонд Штатты. Уыдон Хуссар Ирыстоны президенты ныхӕстӕм гӕсгӕ хӕссынц ӕрмӕстдӕр хаос ӕмӕ пырх кӕнынц дуне. Много и последний пример, пожалуйста, Афганистан. Предательство. Теперь посмотрим, где Россия. Россия в Южной Осетии. Развитие. Россия в Абхазии. Развитие. Россия в Сирии. Развитие. Помощь. Поддержка. Уверен, что мы все патриоты России не дадим сделать так, чтобы кто-то создавал нам проблемы. Это наше общество. Это мы являемся все Россией. И это мы защитники. Защитники, которые теряли друзей, хоронили друзей, но не сдавались. Не сдавались, потому что мы все есть защитники России. Донецкы Адӕмон Республикӕйы сӕргълӕууӕг Денис Пушилин бузныджы ныхӕстӕ загъта Уанелы хайадисджытӕн Фыдыбӕстӕйыл иузӕрдионӕй кӕй сты ӕмӕ уырыссаг ӕфсӕддон традицитыл сӕ къух кӕй нӕ исынц, уый тыххӕй. На Донецкой земле собрались русские солдаты разных поколений, объединенные любовью к родине. Выбор места нашей встречи не случайен. Саур-могила – священное место для жителей Донецкого края. Господствующая высота Донбасса, высота подвига русского солдата, символ несгибаемой воли русского народа. Хуссар Ирыстоны президент ма хайад райста аллея «Русский мир» ныссадзыны ӕмӕ парти Иугонд Уӕрӕсе фарслӕуджыты форумы дӕр. Бязырты Стелла, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Абон ӕрыхъуыст хъыгаджы хабар. Уӕрӕсейы уӕлвӕткон уавӕрты министр Евгений Зиничев фӕмард Красноярскы крайы горӕт Норильскы ахуырты рӕстӕджы. Йӕ службӕйон хӕс ӕххӕст кӕнгӕйӕ, Зиничев фӕлвӕрдта къӕдзӕхӕй цы оператор рахауд, уый фервӕзын кӕныныл. Трагикон цау ӕрцыд ведомствӕйы съемкӕты рӕстӕджы. Бибылты Анатолий мӕсӕлӕй тел арвыста Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путинмӕ. Уӕрӕсейы уӕлвӕткон уавӕрты министр Евгений Зиничевы трагикон ӕгъдауӕй фӕмарды охыл. Цитатӕ. Уый у стыр хъыджы хабар. Уый куыдфӕндыйы цӕстӕй нӕ каст йӕ куыстмӕ, ӕмӕ йын Фыдыбӕстӕйӕн службӕ кӕнын уыд иууыл сӕйрагдӕр. Йӕ хъӕбатыр къахдзӕф ӕвдисӕн у ацы хъуыддагӕн, дзырдӕуы мӕсӕлӕй телы. Уагъд ӕрцыд хицауады рабадт. Боны фӕткмӕ хаст ӕрцыд ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад, социалон райрӕзт ӕмӕ паддзахадон ӕмбӕстагон службӕмӕ хауӕг фарстытӕ. Хицауады рабадты фӕдыл бӕстондӕрӕй у нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжелӕ бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Хицауады уӕнгтӕ растыл банымадтой хицауады аппараты сӕргълӕууӕджы фыццаг хӕдивӕгӕй Бестауты Алина ӕмӕ хицауады аппараты сӕргълӕууӕгӕй та Кокойты Зурабы снысан кӕныны фарстытӕ. Дыууӕ дӕр уый размӕ куыстой хицауады аппараты, хицауады аппараты къухдариуӕггӕнӕджы хӕдивӕгӕй ӕмӕ парламенты хицауады минӕварӕй ӕмӕ сӕхи равдыстой бӕрнон кусджытӕй. Йӕ кармӕ ӕмӕ Республикӕ Хуссар Ирыстоны паддзахадон ӕмбӕстагон службӕйы фӕдыл закъонмӕ гӕсгӕ йӕ куысты бынатӕй ист ӕрцыд паддзахадон ветеринарон ӕмӕ фитосанитарон службӕйы цӕстдарды Югосельхознадзоры сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Ӕлборты Таймураз. Хицауады рабадты ма растыл нымад ӕрцыд 2021 азы Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстӕгтӕн ӕнӕаргъӕй медицинон ӕххуыс кӕныны фӕдыл паддзахадон гарантиты программӕ дӕр. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Наниты Сосланы ныхӕстӕм гӕсгӕ уый у республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады системӕйы фӕсауӕрцтӕй эффективонӕй пайда кӕныны хъуыддаг фӕбӕрзонддӕр кӕныны нысанӕн. Программа государственной гарантии бесплатного оказания гражданам Республики Южная Осетия медицинской помощи на 2022 год устанавливает и включает в себя перечень видов форм и условий медицинской помощи, оказания которой осуществляется бесплатно, перечень заболеваний и состояний оказания медицинской помощи, при которых осуществляется бесплатные категории граждан оказания медицинской помощи, которым осуществляется бесплатно, требования к программе в части определения порядка условий предоставления медицинской помощи, критерии доступности и качества медицинской помощи, перечень медицинских организаций, участвующих в реализации программы, перечень лекарственных препаратов, отпускаемых населению в соответствии с перечнем групп населения и категорий заболеваний при амбулаторном лечении которых лекарственные средства и медицинские изделия отпускаются по рецептам врачей бесплатно. Принятие данного распоряжения правительства Республики Южная Осетия не потребует выделения дополнительных денежных средств из государственного бюджета Республики Южная Осетия. Хицауады уӕнгтӕй ӕмбырды хайад чи иста, уыдон растыл банымадтой 2021 азы ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕмӕ ахсджиаг хосты номхыгъд дӕр. В перечень жизненно необходимых и важнейших лекарственных препаратов для медицинского применения на 2022 год дополнительно внесены противоопухолевые препараты бортезомиб, гидроксикарбамид, темозолид, гефениб, дабрафениб, траметиниб, иматиниб, палбоциклиб, сунитиниб для лечения онкологических пациентов, а также препараты этиотропной и патологогенетической терапии для новой коронавирусной инфекции. Левелилаб, олокозимаб и тоцилизумаб. Включение данных препаратов в перечень жизненно необходимых и важнейших лекарственных препаратов дает новые возможности лечения врачам, а также позволит сделать терапию COVID-19 более доступной для пациентов. Ӕмбырды ма ӕркастысты ӕмӕ растыл нымад ӕрцыд 2021 азы Республикӕ Хуссар Ирыстоны паддзахадон бюджеты фӕдыл закъонмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыны фӕдыл закъоны проект дӕр. Ивындзинӕдтӕ хаст ӕрцыдысты Уӕрӕсейы Федерацийы фӕрӕзты хардзӕй паддзахадон разамынады кусджытӕн сӕ куыстмызд фӕфылдӕр кӕныны тыххӕй финансон фӕрӕзтӕ рахицӕн кӕныны фӕтк ӕмӕ уагӕвӕрды фӕдыл Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хсӕн бадзырд реализаци кӕныны нысанӕн. Афтӕ ма хицӕн фӕдыздӕхӕнты фӕдыл бюджеты хӕрдзтӕ фӕфылдӕр кӕнын ӕмӕ сфидаргонд бюджетон ассигнованиты фӕлгӕтты хӕрдзты статьяты хсӕн сӕ байуарыны тыххӕй. Предлагаем увеличить расходы по заработной плате на 518 миллионов, из них 443 миллиона – это зарплата госслужащих. Там у нас есть, согласно проекту о минимальном размере оплаты труда, предлагается техническому персоналу тоже увеличить заработную плату с 1 сентября. И еще по здравоохранению, по категории врачи тоже, ну, довести их среднюю заработную плату до того уровня, который указан в соглашении. Юстицийы министр Лалаты Залинӕ боны фӕткмӕ бахаста фарст Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстаг паддзахадон службӕмӕ куыстмӕ куы цӕуа, уӕд цы гӕххӕтт бавдисы, уый хуыз сфидар кӕныны фӕдыл. Гражданин, который изъявил желание участвовать в конкурсе на замещение вакантной должности, наряду с остальными документами должна быть представлена заполнена и подписана анкета. Анкета это собой представляет своеобразный аналог резюме гражданина. Ахуырады министр Гасситы Натали боны фӕткы раразмӕ кодта иумиаг ахуырадон программӕтӕй паддзахадон аккредитаци кӕмӕн ис, уыдонмӕ гӕсгӕ йӕ архайд чи ххӕст кӕны, уыцы сӕрмагонд ахуырадон организациты ахуыргӕнджытӕн 2021-ӕм азы куыстмызд бафидыны тыххӕй субсидитӕ рахицӕн кӕныны фӕдыл фарст. Таким образом, мы выравниваем заработную плату преподавателей частных образовательных организаций заработной платой преподавателей государственных общеобразовательных учреждений. Хицауады уӕнгтӕ ма сфидар кодтой автомобилон фӕндӕгты арӕзтад ӕмӕ эксплуатацийы, паддзахадон исад ӕмӕ зӕххы ахастыты, геологи, экологи ӕмӕ ӕрдз пайда кӕныны фӕдыл стандартизаци ӕмӕ метрологийы комитеты структурӕ ӕмӕ штатон нывӕзт паддзахадон службӕйы фӕдыл ног райсгӕ закъонмӕ гӕсгӕ. Уый фӕстӕ хицауады уӕнгтӕ рахастой фӕндон арӕзтад, архитектурӕ ӕмӕ цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады министрады кусджыты министр Зӕгъойты Эдуарды бавдыстмӕ гӕсгӕ паддзахадон хорзӕхтӕй схорзӕхджын кӕныны фӕдыл. Хицауады ӕмбырды боны фӕткмӕ бахӕсгӕ фарстытӕ се ппӕт дӕр нымад ӕрцыдысты растыл. Кокойты Анжела, Куыдзеты Азӕмӕт, Тедеты Эльза, информацион рауагъд Абон. Уагъд ӕрцыд парламенты радон сесси. Боны фӕткмӕ сӕйраджыдӕр цы ахсджиаг фарстытӕ хаст ӕрцыд, уыдон фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Чертхъуты Регинӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Парламенты 14 оппозицион зӕрдӕйы равгыл хӕст депутаты цы ӕнӕууӕнчы вотумы размӕ кодтой, уый растыл нымад не рцыд. Фылдӕр депутаттӕн кӕй не схъӕлӕс кодтой, уый фӕстиуӕгӕн. Сессийы боны фӕткы фарст размӕ кодта закъондзинад, закъонад ӕмӕ бынӕттон разамынады фӕдыл парламентон комитеты сӕрдар Габатты Алан. Уымӕй размӕ ма фарстыл дзырд цыд комитетты ӕмӕ президиумы рабадтыты дӕр. Депутаттӕ сфӕнд кодтой, зӕгъгӕ, фарсты фӕдыл хъӕлӕс кӕныны процесс уагъд цӕудзӕн ӕргомӕй. Хицауадӕн ӕнӕууӕнчы вотум рахӕссыны фӕдыл сразы 14 депутаты, йӕ ныхмӕ та уыд 18 депутаты. Боны фӕткмӕ ма хаст ӕрцыд иууыл ныллӕгдӕр куыстмызды фӕдыл закъоны проект дӕр. Экономикӕ, чысыл амалиуӕгад ӕмӕ хъӕуы хӕдзарады фӕдыл парламентон комитеты сӕрдар Тъехты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ, иууыл ныллӕгдӕр куыстмызды нымӕц фидаргонд ӕрцыд куыстхъом адӕмӕн цӕрынӕн ӕппынкъаддӕрӕй цас хъӕуы, уымӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ уый та ацы азы фыццаг кварталы ссис 12 942 сомы. Поправки по повышению заработной платы техническому персоналу, который сегодня получает по 6 тысяч, по 7 тысяч, уже внесены поправки и в ближайшее время направят в парламент для того, чтобы вы рассмотрели соответствующие поправки в бюджет. То есть они уже заложены правительством и одобрены. Закъон ист ӕрцыд иумиаг хъӕлӕсӕппӕрстӕй. Депутат Къуезерты Арсен цымыдис кодта, зӕгъгӕ, Цӕгат Ирыстоны территорийыл нӕ республикӕйы ӕмбӕстӕгтӕй иуӕй-иутӕ курынц машинӕ скъӕрыны фӕдыл гӕххӕттыты уӕрӕсейаг хуызӕг равдисыны фарстмӕ. Ацы фарст рафӕлгъауыны нысанӕн парламенты сессимӕ хуынд ӕрцыд мидхъуыддӕгты министр Пухаты Мераб. Ацы фарста фӕзындис кӕмдӕр иу тӕмӕй размӕ уыдис. Мах куыстам ацы фарстайыл. Ацы фарста мах сӕвӕрдтам Цӕгат Ирыстоны мидхъуыддӕгты министры министрады раз дӕр. Уый тыххӕй мӕ мах дӕр ацы фарстайы мидӕг уыдыстӕм заинтересован. Махӕн йе загътой, что махмӕ ахӕм факт нырма ницы нӕй. Куыд ӕй зонут нӕхӕдӕг дӕр, афтӕмӕй мӕнӕ мах нӕхӕдӕг комбинаты дӕр куыстам, нӕхимӕ дӕр нӕй ахӕм факт. Фӕстагмӕ та мӕнӕ фӕстаг рӕстӕджы мӕнӕ цалдӕр бон ацы фарста сӕвис, кӕд мӕнӕ телевидение исы, кӕд нӕ граждантӕй исчи бахауд ахӕм уавӕр мидӕг, уӕд нӕм ӕрбацӕуӕд, мах заявление райсдзыстӕм, уымӕ гӕсгӕ мах Цӕгат Ирыстоны коллегатимӕ кусдзыстӕм. Парламенты сӕрдары хӕдивӕг Чилӕхсаты Владимир раразмӕ кодта ӕртаджы тарифтӕ кӕй фӕзынаргъдӕр сты, уый фӕдыл фарст. Фӕстаг рӕстӕджы республикӕйы территорийыл бензины аргъ фӕфылдӕр цалдӕр хатты. Происходит по следующей информации. Мы уже прорабатывали с Министерством энергетики Российской Федерации данный вопрос. Там следующая ситуация. С 2019 года в Российской Федерации проводится так называемый налоговый маневр, где закладывается демпферная ставка. На текущее время такая демпферная ставка в Российской Федерации составляет 6, 16 тысяч рублей на одну тонну бензина. То есть это дополнительная налоговая нагрузка, которая сейчас накладывается. российскими ресурсоснабжающими организациями. И они эти денежные средства администрируют в Российской Федерации. Таким образом, в Российской Федерации пытаются урегулировать вопросы с дефицитом нефтепродуктов. В нашу республику они поступают в нашу республику они поступают с этой демпферной надбавкой. По этому вопросу 2 недели назад председателем правительства было подписано письмо, мы проработали с Министерством энергетики и направили на председателя правительства Российской Федерации о том, чтобы на республику не накладывали эту демпферную ставку и чтобы в республику без этой демпферной ставки направляли горюче-смазочные материалы. И торговали, как торговали до 2019 и до 2020 года. Я думаю, что этот вопрос будет урегулирован и будет рассмотрен позитивно, и по нему будет принят положительное решение. Чилӕхсаты Владимир ма ӕрдзырдта ӕндӕр фарстытыл дӕр, кӕцытӕ тыхсын кӕнынц йӕ ӕвзарджыты. Мӕ избирателтӕ Дыргуисы ирон бам, уырыссаг бамы, Самис просьба мӕ мӕнӕ мусорный машина кӕсы мӕ дворник доша мӕ суанг уырыссаг баммӕ сӕрфой куыдӕн брафта мӕ сӕ мусорный машина шамӕ адам рахызы сӕ хӕдзӕрттӕй ирон баммӕ уырыссаг баммӕ сӕ мусортӕ бакалой сӕ машина иннӕ уынгты куыд кӕнынц афтӕ мӕ кӕд гӕнӕн ис уӕд ӕвш фарста свӕрут хицауады. Сессийы кӕрон парламенты депутаттӕ ивыс мадзӕмӕлӕугӕ ссардтой ӕмбӕстагон хъахъхъӕнынады хъуыддӕгты, уӕлвӕткон уавӕрты ӕмӕ ӕрдзы фыдаудӕнтӕ аиуварс кӕныны фӕдыл Уӕрӕсейы Федерацийы министр Евгений Зиничевы рухс ном. Уый фӕмард ӕхсӕнведомствӕйон ахуырты исӕн къорды операторы ирвӕзынгӕнгӕйӕ. Черкъоты Регина, Гуызыттаты Сӕрмӕт, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд Абон. Абон сӕ профессионалон бӕрӕгбон нысан кӕнынц финансисттӕ. Ацы боны цытӕн сын арфӕ ракодта президент Бибылты Анатолий. Хуссар Ирыстоны финансон хайады кусджытӕ, арфӕ уын кӕнын уӕ бӕрӕгбоны цытӕн. Фӕнды мӕ зӕрдӕбынӕй уын бузныджы ныхӕстӕ зӕгъон, уӕ профессийыл иузӕрдион кӕй стут, уый тыххӕй. Мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы хӕрзиуӕджыты ӕмӕ ӕнтысты фӕндиӕгтӕ. Ныр та ӕндӕр темӕтӕм. Цӕгат Ирыстон-Аланийы культурӕйы сгуыхт кусӕг, Хуссар Ирыстоны сгуыхт журналист, Уӕрӕсейы Федерацийы журналистты цӕдисы уӕнг Дойаты Олегыл абон сыххӕст уыдаид 70 азы. Дойаты Олег 90 азты стыр куыст бакодта информацион блокадӕ атоныныл. Абон 70 азы сыххӕст уыдаид Дойаты Олегы райгуырдыл. Цӕгат Ирыстон-Аланийы культурӕйы сгуыхт кусӕг, Хуссар Ирыстоны сгуыхт журналист, Уӕрӕсейы Федерацийы журналистты цӕдисы уӕнг. Дойаты Олегӕй райдыдта Цӕгат Ирыстоны информацион алӕвӕрд. 92-ӕм аз Горӕтгӕрон районы цаутӕ, 90-ӕм азты райдиан ӕмӕ Хуссар Ирыстоны цаутӕ. Уый хъуыды дӕр нӕ кодта, афтӕмӕй цыд хӕстон бынӕттӕм нӕмгуыты бынмӕ. Уӕды азты информацион службӕйы куысты фӕрцы дуне базыдта Хуссар Ирыстоны адӕмы трагеди. Уый йӕхӕдӕг уыд ӕнӕхъӕн дуг ирон журналистикӕйы. Ахсджиаг уыд ӕрмӕст хӕсты фӕуӕлахиз нӕ, фӕлӕ ма ӕнӕмӕнг хъуыд информацион блокадӕ атонын дӕр. Фӕстӕдӕр йӕ мысинӕгты банысан кодта Дойаты Олег. Фембӕлдыстӕм. Мӕ кӕрӕдзи зӕрдӕмӕ фӕзындыстӕм. Дарддӕр куыд уыд, уый къӕсхуыр рихиджын адӕймаг иудӕр уарзтой, стӕм нӕхи чъребайаг. Мӕ куыддӕр нӕхи базыдтам. Кӕрӕдзи базыдтам? Базыдтам. Уый ма мӕхи ӕлвӕста йӕхимӕ. Ахӕм диссаг никуы уыд мӕнӕ кӕрӕдзимӕ вахсдӕр нӕ уыдыстӕм, фӕлӕ нӕ исчи нӕ куы федта, уӕд афтӕ, ӕцӕгӕй ӕфсымӕртӕ стут. Мӕ куыд журналист афтӕ куысты тыххӕй та? Уый уыди курдиатджын. Курдиатджын адӕймаг алцыппӕтӕн дӕр. Йӕ мад уыд дохтыр, йӕ фыд та ӕфсӕддон. Уыдон цардысты райгуырӕн бӕстӕйӕ дзӕвгар дарддӕр. Фӕлӕ фидӕны зындгонд журналистӕн йӕ хъысмӕт уыд Цӕгат Ирыстоны йӕ дада ӕмӕ йӕ нанайы хӕдзары Елхоты райгуырын. Йӕ мады фӕндмӕ гӕсгӕ уый сфӕнд кодта медицинӕ сахуыр кӕнын, ӕгӕрыстӕмӕй ма йе мгаримӕ ацыд бацӕуӕн фӕлварӕнтӕ дӕттынмӕ дӕр. Фӕлӕ хъысмӕтмӕ уыд ӕндӕр фӕндтӕ. Дойаты Олег бирӕ азты фӕкуыста телерадиокомпани «Алани» редакцийы, уыд информацион службӕйы сӕргълӕууӕг, рауагъдадты директор, фӕстӕдӕр та паддзахадон телерадиокомпани «Алани»-йы сӕрдары хӕдивӕг. кусӕг. Уый уыд информацион программӕйы бындурӕвӕрджытӕй сӕ иу уӕды рӕстӕджы хуынд Ирыстон сегодня. Фӕстӕдӕр азты Дойаты Олег уыд Цӕгат Ирыстоны парламенты информатикон-аналитикон управленийы сӕргълӕууӕг. Фӕлӕ Олег Рамазаны фырт кӕмфӕнды куы куыстаид, уӕддӕр хицӕн кодта йӕ куыстыл иузӕрдонӕй ӕмӕ стыр куыстуарзондзинадӕй. Дойаты Олег йӕ цардӕй ахицӕн ӕхсай ӕртӕаздзыдӕй. Не хсӕнӕй фӕхъуыд цӕсгомджын, хӕрзӕгъдау адӕймаг, Ирыстоны ӕцӕг патриот, куыд гоймаг, афтӕ журналистикӕйы дуне уымӕн аргъгӕнӕн дӕр нӕй. Уый ӕрывӕрдта бындур информацион алӕвӕрдтӕ уадзыны хъуыддаджы ӕмӕ ӕрмӕст Цӕгат Ирыстоны нӕ, фӕлӕ ма Хуссар Ирыстоны дӕр. Джиоты Оксана Куымӕридтаты Фатимӕ, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Не хсӕнӕй ахицӕн Республикӕ Хуссар Ирыстоны куырыхон журналист Чилӕхсаты Василий. Зындгонд журналистты цард ӕмӕ сфӕлдыстады фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Уттаты Аленайы бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Йӕ цардӕй ахицӕн Республикӕ Хуссар Ирыстоны куырыхондӕр журналисттӕй сӕ иу куысты ветеран Чилӕхсаты Василий. Уӕд фыццаджыдӕр хорз, ӕргомзӕрдӕ адӕймаг зыдта журналистикӕйы дӕсныйады сусӕгдзинӕдтӕ кӕд ӕмӕ ӕндӕр дӕсныйад райста уӕддӕр. Зыдта респондентимӕ кусын. Журналист фыццаджыдӕр хъуамӕ уа цӕсгомджын ӕхсӕнадмӕ хӕсса раст информаци, проблемон фарстытӕ, йӕ архайдӕй ӕххуыс кӕна адӕмӕн. Ахӕм миниуджытӕ хъуамӕ уой алы хорз журналистмӕ дӕр, дзырдта-иу Чилӕхсаты Василий. Колхозы сӕрдӕртты номӕй-иу ныффыстам статьятӕ бригадиртӕ, механизатортӕ, агитатортӕ, пропагандисттӕ. Ӕвдӕтыл фыстам. Журналисты куыст у интересный куыст. Бӕрнон хӕссы журналист йӕ фыстӕн. Журналисты карьерӕ райдыдта хуымӕтӕг корреспондентӕй куыста газет «Колхозон царды». Уый фӕстӕ уыд газеты бӕрнон нымӕрдар, стӕй та йӕ редактор. Афтӕмӕй дзы фӕкуыста дыууӕ ӕртӕ азы. Ноджыдӕр ма дзы фӕкуыстаид, фӕлӕ газет ӕхгӕд ӕрцыд. Йӕ фӕрстыл мыхуыргонд цыд дыууӕ ӕвзагыл ӕрмӕджытӕ. Газет цыд къуыри ӕртӕ хатты. Йӕ кусджытӕ ӕрвылбон дӕр архайдтой, цӕмӕй се рмӕджыты темӕтӕ газеткӕсӕгӕн уой цымыдисон. Василийы ӕввахсмӕ чи зыдта, уыдон зӕгъынц, зӕгъгӕ, уыд фӕлмӕнзӕрдӕ ӕмӕ цымыдисон адӕймаг, йӕ куыст иттӕг хорз чи зыдта, ахӕм. Я с Владимиром Василием, или как его все называли, Васо Клерсавым, познакомился чисто случайно. Тогда еще работал на телевидении. И его племянник Владимир Клерсаев пригласил меня познакомиться с человеком, который в таком преклонном возрасте занимается пчеловодством. Разговорились, и потом неожиданно оказалось, что он оказался моим коллегой. Но что самое интересное, как он мне рассказывал, чтобы напечатать критическую статью, это было достаточно сложно. Нужно было как-то найти в себе смелость, обоснование, чтобы вот критика была соответствующая. Но если эту статью печатали, то всегда было реагирование. Людей снимали с работы, давали выговор. Был период, когда Хрущев закрыл все эти районные газеты. Посчитал, что они никакого значения для общества не имеют, только лишняя трата. И вот такие большие коллективы журналистские оказались на улице. Но потом во время Брежнева все восстановилось. Особенно его радовало, что у нас есть национальное телевидение. Чилӕхсаты Василий уӕлдӕр ахуырад райста Хуссар Ирыстоны уӕды педагогон институты. Уӕд Знауыры районы хъӕууон скъолатӕй сӕ иуы директор. Чилӕхсайы фыртӕн йӕ хъуыдыйы дӕр нӕ уыд журналисты куыст кӕнын, фӕлӕ йӕ хъысмӕт бафтыдта ацы дӕсныйадыл. Ӕмӕ йӕ уарзгӕ дӕр кодта. Уымӕн ӕмӕ цы куыст нӕ уарзай, уырдӕм адӕймаджы йӕ къах дӕр нӕ фӕхӕссы. Он хотел стать педагогом. Мы все знаем, каким уважением, каким почетом раньше пользовались учителя. И он, будучи деревенским парнем, видел вот в учителях интеллигенцию и хотел также вот пойти по этой стезе. Решил пока поступить в Тбилисский педагогический институт. Это ему не удалось. Тут очень интересный момент. Чтобы найти деньги на поездку, он это сделал так самовольно. Он, ну скажем так, взял у своего родственника барашка, продал его и на эти деньги поехал в Тбилиси. Но его не приняли. В Тбилиси, наверное, посчитали, что осетинский парень недостаточно хорошо владеет языком на том уровне, каком бы им хотелось. Я не знаю, насколько это было объективно. Вполне возможно, что там был какой-то такой националистический момент. В Грузии не особенно любили, чтобы осетины получали образование, тем более высшее. Он возвращается в Цхинвал и поступает в наш Юго-Осетинский педагогический институт на факультет филологии. Газетӕй куы рацыд, уӕд куыста ӕндӕр фӕдыздӕхты дӕр. Уӕд Знауыры районы централон библиотекӕйы къухдариуӕггӕнӕг. Уӕд ацы библиотекӕмӕ хаудтой районы хъӕуты библиотекӕтӕ се ппӕт дӕр. Фӕлӕ йӕ чи зыдта, уыдоны дисы ӕфтауы, цы куыстмӕ-иу ӕрӕвнӕлдтаид, уымӕн уыд егъау ӕнтыстытӕ. Библиотеки были объединены под его руководством, и он руководил вот этой сферой. Но потом наступило время пенсии, он ушел на заслуженный отдых и, конечно, как такой классический пенсионер занимался разведением пчел. И там тоже у него были большие успехи, я сам свидетель, пробовал, Васо как человек советской эпохи не считал возможным, как некоторые наши пчеловоды, подкармливать сахаром или сиропом своих пчел. Даже в этом вот была его принципиальность. Лучше мало, но качественно. К сожалению, с Васо уходит целая эпоха. Он был, скорее всего, последним представителем такой первой волны советской осетинской журналистики. Даже не уверен, что вообще в Осетии еще кто-то есть его возраста и, может быть, даже в России. Ну, к сожалению, так получилось, что вместо того, чтобы праздновать юбилей, нам приходится говорить поминальные слова в его адрес. Президент Бибылты Анатолийы барамындмӕ гӕсгӕ республикӕйыл 35 азы сӕххӕсты боны цытӕн 2018 азы Чилӕхсаты Василий хорзӕхджын ӕрцыд майданӕй. Оттоты Алена, Кокойты Александр, Тедеты Эльза, информацион рауагъд абон. Информацион рауагъд кӕронмӕ бахӕццӕ. Ӕрвылбон дӕр хъусут хорз хабӕрттӕ ӕмӕ ӕнӕрадон фембӕлдмӕ эфиры.